Чӑвашсен ламран лама пыракан уявсенчен пӗри – Акатуй. Ӗмӗрхи йӑлана юлашки ҫулсенче ҫамрӑк ӑру та хаваспах йышӑнать. Хальхинче уяв тӗп хулари Николаев паркӗнче кӗрлерӗ. Чӗвӗл-чӗвӗл чӗлхепе калаҫакан пӗчӗк чӑвашсене ҫумӑрлӑ ҫанталӑк та хӑратмарӗ. Акатуй вӑйӑ картипе пуҫланмарӗ пулин те ку уява саланма памарӗ. Ачасен Акатуйӗ аслисен уявӗнчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмасть. Пурте савӑнаҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ тата спорт вӑййисене хутшӑнаҫҫӗ. Хӗрачасем вӗрен урлӑ сикеҫҫӗ пулсан, паттӑр ятне илмешкӗн йӗкӗтсем пӗр-пӗрне пир алшӑллисемпе ыталаса кӗрешеҫҫӗ. Акатуй концерчӗ хӑйне евӗр ӑмӑртӑва ҫаврӑннӑ ӗнтӗ. Кашниех халиччен илтмен юрӑпа, халиччен курман ташӑпа тӗлӗнтересшӗн. Эпӗ паянхи конкурса Елчӗк районӗнченех ҫитрӗм. Инҫе ҫула пӑхмасӑрах ку конкурса ман хутшӑнас питӗ, питӗ хутшӑнас килчӗ. Эпир хамӑрӑн районта та ҫакӑн пек конкурссем ирттернӗ. Ку конкурсра эпир вылятпӑр, юрлатпӑр, ташлатпӑр. Ку уявра эпӗ паян хама валли ҫӗнӗ туссем те тупнӑ. Мана ку уяв питӗ килӗшрӗ. Программӑри пулӑмсенчен ытларахӑшӗ историре юлнӑ ӗнтӗ. Кам пӗлет, тен, ҫавӑн пек уявсене пула вӗсем каялла таврӑнӗҫ. Кӑмӑл-сипет пуянлӑхӗ вара ӗмӗрсем иртсен те пӗлтерӗшне ҫухатмасть. Ача-пӑча ырра курсан ырӑ пулать теҫҫӗ халӑхра. Акатуй тивлечӗпе ҫитӗнекен ҫамрӑк ӑру ӗҫчен те маттур пуласси пӗрре те иккӗлентермест. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Адушкин.